who travel easily. Kuthi sekufika izinto ezingidumazayo, Whatever comes my way that troubles me, ngithi yebo bakithi. Singakuhlabelela nomhlabeleli sikuphinde. We will sing this song repeatedly. Ivesi elilandelayo lithi There is the next verse that comes. Bhekani uJesu. Ngifunde kusona isikole 34 yesterday. I have studied from this school. I'm so thankful for yesterday. Ingoma ivalwe. When you are about to close the Ubosha song, ngathi uyayilinda. you must take it and Bese leave it. uphakamisa isandla sakho. And you raise up your hand and you close. Ngifunde khona. I've learned it from this school. Glory to Jesus. Hey bazalwane, izwi lenkosi lithi The word of God says, babheka phezulu they looked upon him. bakhanya Their face were radiant. ubuso babo Their faces were radiant. abaze banjalo. They were never ashamed. Uyazi ukuthi le mfihlakalo You know this kind of a mystery. bathi abantu abakugxobayo The people who are stepping over bathola you, ukuthi bayakukhanda ngamatshe njengoStefano, they will be throwing stones. kodwa kuya ngokuthi ubhekephi. It depends where are you Bazothi standing at. babeqeda ukukukhanda bathole ukuthi ubuso bakho buyakhanya, After ubuso bakho abujabhi, your face will be radiant nentethelelo ikhona. And the forgiveness is also present. Bakungababaleki lesisono. Amen. Imali uJesu uthi bathethelele ngoba Jesus said, "Forgive them, Father, because they don't know." Ngathatha isikhathi eside kakhulu ukuthi inkosi ingambulele ngaleli zwi. It took me a lot of time for me Ithi to understand uJesu the scripture. uJesu usho ukuthini? What was Jesus Abantu bathi saying? beluka umqhele wameva bewulukelele. Why people they were crafting a Abantu thorn, benza a isiswelo. crown of thorns. Esinamathambo acijile esiyinsakantsaka. They were Ukuthi crafting umvimbo the nje weak owodwa that one stripe ubambelele usuke ney'ncuku ikaJesu. wrap and Yini uJesu athi abakwazi angel abakwenzayo? Christ. Why was he saying they don't know what they are doing? But it has been revealed. Abakwazi. They don't know. Kwakudinga uJesu undergoe lesi simo. Jesus had to undergo this situation up until he reaches the cross and beheld Akhuluma amazwi awakhuluma. And speak the words that he said. Ekugcineni athi Baba, After that he would say, ezandleni zakho sengiyawubeka. "Upon your hands I put my spirit." Ujesu akafanga. Because Jesus did not Wabeka die. umoya wakhe He put his spirit kuNkulunkulu. Upon God's hand Ethi nginamandla that I have power okubeka phansi ukuphila kwami. to deny my life. Nginamandla futhi I have power okubeka to pick up my ngoba lo life myalo ngiwunikwe ubaba. Because this law has been given to me. Amen. Amen. Bazalwane, Brethren, kuyintshumayelo kuyinkuthazo. It is a sermon. Ukubuka umuntu edlula ezilingweni enhluphekweni. ekujivazweni. To see someone being tried and challenged and see him over on the other side being glorified. Uyabakhuthaza abanye abantu. It is courageous to others. Bakhuthale bengalifundanga ivesi. They will be courageous without Ngoba reading njalo scripture. masilingwa sihlupheke. Whenever we are tried, Ngenxa yezwi. because of the word, Baningi abasuke besibhekile. there are so many who look Ukuthi to esimene us sinje that in uzokwenzenjani. that situation, what are you going to do? Kodwa uma ubheka phezulu When you look khanye, up to God, ubuso bakho and your face bunganjani. will become radiant and not be ashamed. Baningi abantu abasizakalayo. There are so many that will Ngaphezu be helped kokusiza ubufakazi bakho. upon Angithi simkhothile la uFilip wokuqala, uFilip 1 verse 12. We have quoted the book of Philip, chapter 12, chapter 1, Konke verse 12. okwangehlela. Everything that has come Konke upon me, okwangehlela. everything that has Asithembi come thina upon me, esozelayo khona sobaba. Konke okwangehlela. everything that happened over me, Konke okwangehlela. that came Uyayibona into over ehlelayo? Bu, bu, konke okwangehlela. Athi uPaul, Apostle Paul wagcina said, after all. after all, Uzongizwa uzogcina ungasantolikeli. Uyabona uma sengikwazi ukushaya u-after all. Ngiyasasho nokuthi after all. After all. Ukugade kuzoba ingozi. Hallelujah! Yonke into eyangehlela everything that has come ohambeni lwami along my journey, yagcina yaveza ukuqhubeka kwevangeli. it ended up causing the Kwathi continuity nabantu of the gospel. abebevukela kuboshwe kanye nabo. And those who we have been imprisoned Bavuka together with them, izibopho zami zingenxa kaKristu. they have agreed that it's because of Christ. They glorified God. Shukuthi ke musa ukuba yivila. Don't be a lazy person. Funda, You must learn. tadisha, You must study. tadisha. You must study Ngoba i-exam iseduze. because the examination is near. Niyabona bazalwane le nto esesike sayitaste You see, brethren, what we have already tasted, yokungahlangani. not to be together, Ngisho yokungahlangani. not to be together. Kwathiwa nje noma ngikubona yiba la. Even if I see you, keep your Faka distance. faka into la. Put something over your nose, cover up your nose. Noma ngibona ukuthi istep saba madlala. If you can see Ubukani ngoba uzomthela ngokhovana. Why are you looking at me? You're going to infect me with Ugovana. Akuzugcina sihlangana kanje. We are not going to last gathering in this Inkosi session. isikhombisa nje izinto ezizayo. The Lord was showing us what is yet to come. Sizofika isikhathi lapho sizobhaca khona ehlathini. There will be a time where we will hide ourselves Ngeke uyiphathe khona le ncwadi. and you won't be able to carry your Bible. Idinga ibe semlonyeni wakho. It will need to be in Ngiyacela your mouth. bazalwane umntwana simhlelele indawo eright. Simhlelele nje si right sonke la ekhaya. We will Nika inhlonipho kofanele inhlonipho. Udumo kofanele udumo. Shall we honor the prince from the Umntwana royal home? wenkosi. He comes from the Ngeke royal sikushintshe house. lokho. We won't change that. Umntwana wenkosi. She comes from the Ngenxa royal ye-age yakhe family. bazalwane futhi kuhle simbeke kusona. Because of her age, we would like her to sit on the Simbeke couch ahlale kahle. so that she can be seated Siyamdumisa comfortably. uNkulunkulu ukuthi usakwazi ukufika phakathi We kwethu. worship the Lord. Futhi siyabonga ukuthi sikhonza inkosi na nabasendlunkulu. We are so thankful to serve the Lord with the children from the Ngicela royal nje sikushaye izandla. family. Hallelujah. Hallelujah. Kwakhulunywa kakhulu ngenhlonipho. We have been taught so much about respect. Ipoint ke esiyixoxayo nansi bazalwane. Our point is that Asizuhlala njalo sizothandaza eplazini ngoDisemba. we will never ever, not all the time, Sesike sakuthesta, gather in this sakunambitha. place. We have already Pakisha, siqasha amabhasi. taken our clothes and hire some Kudinge buses. sihambe solanda imali ngoba uDlamini emabhasini last year. We had to go and ask for our refund. We were coming with two buses. Kwasho ukuthi umoya womkhathi Then the spirits, the evil spirits, asihlangananga la. We could not get Kwadinga this place. kulandwe imali emabhasini. We had to ask for our refund. Abangasihlupha bathi siya-understand. They understood and Nansi gave us our imali money. We took it back. Ngisho ukuthi kukhulu kuyeza kuyanyelela. There is more coming. You must listen. Lalela. You must listen. Lalela. You must listen And i-practice into oyizwile. And practice what you have been taught. Uyazi into esiza kunelusizwe nje isifundiswa uqale manje siyandusixoxa. After getting the teaching, you must start talking Sivele about it. usipractice. Start practicing it. Sezwe izwi lokuthi asithandazi singambozile. We heard the word. Sesimboze kwaze kwaba segazini. That you can't pray Sigqokisa without abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu. We dress up like Sesigqoke women. kanjalo We kwaze said kwaba that they fear the Lord. segazini. We have done it until it has become our habit. Uyabona nje le two-piece engiyigqokile. You see the suit I'm Kahle wearing, kahle u-three. U-three piece. It's three piece. Ngawuthenga sisesenquthu. I bought it while we were in Kutu. Uyabona ukuthi lento isisegazini. It has become a habit and norm to me. Amasokisi sengiwafake kwaze kwaba segazini. I've worn stockings up until it has become a norm. Amahubo nje 147 verse 10. A book of Psalms chapter Athi 147 uNkulunkulu akajabulela amandla that the ehashe. Lord is not pleased by the strength of Akayithokozeli the horse, imilenze yomuntu. that is not also pleased by the legs of the person. Azange sishumayele kubantu besilisa. We did not preach to Bahlulelwa them. yizwi. It was the Sezo preach sekusho the word bona bethi ngiyekile ikhindi. That counseled them not to wear Kanti shorts. manje nabo mase silalela bathi baney'hluzi ney'nkonyane. They, Kusho ukuthi nabo yikhona abayigabisa ngakho. They show off their muscles. Abanje abangalama beke bathi ngesu imilenze. If they have just looked at the legs Baphinde babuke. And look again, Ababuki kanye. They don't look once. Ubaba uNgida kasinikanga abazalwane ivesi. Baba did not give Kodwa us a wayethi nje scripture. bantabami ngisebenza nani phakathi kwabantu besilisa. Said, My daughters, I work with you among the men. Athi gqokana amasokisi. Please wear stockings. Kwaze kwaba segazini. It ended up being Uma the norm. sipractice ukukhuluma izwi. When we practice to speak the word, Ngiyanixoxela abantwana bakaNkulunkulu kuzoze kube segazini. It will become a norm. Umoya ingcwele nathi. The Holy Spirit is with Esikhumbuza. us, Uma reminding lokhu us. usathane kujikijela into engesilizwi. If the devil Umoya ingcwele athi shows something that is not the word, then you need to speak it out. Sizopractice. We are going to practice, Kodwa siqale eplazini. But we need to start it here. Asiqalele eplazini. Let us start it Khona here sizolokhu sikhumbuzana. So that we can remind each other. We keep on reminding each other. Oh libala-ke ukuvilapha. Don't be lazy. Awu mina ngokuqala uma sengifike ekhaya. I'll start when I get home. Ekhaya uzothi ufika nje iy'khubekiso zibe yithela. When you go back Zithi home, khetha. The trials will be Vusa there. into yakho inunu yakho. Start shouting. Hayi umuntu usewubona ngoDisemba ozayo. We will see next Sekuphele December konke lokhu ebengikuhlalele eplazini. Everything that I was Utshele ubani ukuthi siyohlangana has been ngoDisemba ozayo. taken. Who told you that we will be able to meet in next December? Baba. You must grab a hold. Bambisisa lokho nakho. Bambisisa lokho. Bambisisa lokho. Uyesu, Uyesu, Jesu. Uyesu, Uyesu, Jesu. Uyesu, Uyesu. home three makotis Imishado yabo ekade ise-ICU. That they had their marriages in ICU, Intensive care unit. Challenge. Hallelujah. Sithe bazalwane izolo into uJesu ayizele emhlabeni What we shared yesterday, ukuthi azochitha azodestroya Jesus only came for one thing, to destroy imisebenzi kaSathane. the works of the devil, Sathi udestroy isono, to destroy the sin, adestroye ini ukugula, destroy the sin, izifo, the diseases, adestroye iziqalekiso. and destroy all the curses. Amen. Into ayizele nje la emhlabeni. This is what Jesus Wasethi came. ivangeli alishunyayelwe kwabampofu. The gospel should be preached to the Angithi poor. ubumpofu bungena khona ngaphansi kwey'qalekiso. Lishunyayelwe kwabampofu. To be preached to the poor. Le nto efikile ukuthi kusuke iy'ngubo phesheya zilethwe e-South Africa kwaqala iy'ntshumayelo ezithi ngeke umshumayeze umuntu ehlubule. You can't preach to someone who is naked. Kwavulwa amaziko la kuphekwa khona amasobho nezinkwa. There were soup kitchens Kwathiwa kwenzela ukuthi izalukazi maziyohola ithole isobho nesinkwa. So that all the elders, Kwaney'ndawo ey'ningi ey'vula amasobho nesinkwa. There are so many Hayi soup kitchens. singavula bazalwane iminyango ngaphandle masigodola ukuze kube khona iy'ndawo ey'ngena umoya njengalaphaya njengalesivule umoya ungene phela. Manje kanti u-antichrist uzozi-introduce. That was the way that Lezi ngubo ey'vela phesheya zinamabhuluku. These clothes coming from Zino-tight overseas, nophalaza. They've got tights up and pants. Ubani wazuphalaza? Yini uphalaza baba uNcwaba? The lips were as men. Engingathi sketi. Mangilishayile nje ungathi sketi. Nama ngasi kushona nje uphalaza. Kwafika. Kwafika nokuzigcebhana kuphela ngaphansi kwezinqe. And miniskirts also came. Kwafika nokude okuxephuke kwavela izinqe. And the skirts with long Kodwa sleeves. kwafika. It came from Sathi overseas. du. We Sathi ran nantu over. usizo. We thought it Kanti was siphambana nezwe. Kanti Umuntu ompofu ngeke umsize ngamasekelo. a poor person, you cannot assist him with. Umuntu ompofu ngeke umsize ngokumphekela isobho nesinkwa. A poor person or a needy somebody you want. Umuntu ompofu ngeke umsize ngokumambulela. You won't be helping him by giving him the Umuntu second hand. ompofu udinga ivangeli. A poor person needs the gospel. Ngiye ngibone inkosi yakwami I always notice my husband, iyasiza. He helps a lot. Manje oh Nkosi Jesu ngoba ikho into engalikho. Everything is being Manje tried. kufike esinye isalukazi nekhehla. There was this other granny and the grandfather. Ikhehla lithi hawu ngafika nasasesenquthu. We were still located Kade in Mojo. ngabona ngifika la. I've seen myself long time ago Namhlanje coming to ngila. this place. So now I have Ikhehla arrived. lelashwa ithuba That grandfather had a bag elalisesiswini that was in his tummy laqhuma ithuba and it bursted out. Baphuma intululwane yobovu. Something oozed out. Ikhehla lajabula ladumisa inkosi. And that Cha grandfather was so ngiyakuxoxela ukuthi thankful. lolu sizo olutholayo ngeke lushintshe ukuhlupheka Whatever kwakho. help that you receive, it won't change your situation. Asithembe. It won't change Asithembe. your situation. Bazalwane noma ungaphiwa leli holo Even if you kuthiwa ngoba get uney'ngane this hall, ey'ningi nabantwana abaningi because you have so many hlalani kuleli holo mahala. places, Sizoletha isobho nezinkwa. will bring, Sizoletha amasekeni. will bring second. Lalela ukuthi izwi lenkosi lithini. Let's listen to what Lithi the uma word says. uthatha umuntu omubi. Ongalungisisiwe ngoKristu. A wicked person not Noma ungamhlalisa laphaya eplatform, you can put him on la the platform la kunepulpiti khona, where the pulpit uthi uzohlala la endaweni engcwele ngcwele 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 because ngcwele. this is the holy of the holiest. Lalelani, bantwana bakaNkulunkulu, ukuthi izwi Listen, lithini. brethren, what the Bible says. Uzokipita laphaya. While he's there, Acele bamlethele utshwala laphaya. he will drink alcohol. Uzothola iy'nemfu laphaya. You'll find the Uzothola amakhondomu laphaya. find some condoms Ngoba ngeke uyishintshe into ekhulunywa uNkulunkulu. because you won't change. Ma umuntu omubi When the person umbeke endaweni engcwele, is standing on the holy akafundi place, ukulunga. you will never Endaweni learn to be engcwele ugila righteous. amahlazo. Then you will commit sins. Lithe iBhayibheli umuntu ompofu akashunyayezwa ivangeli. A poor person needs to be preached. Manje-ke isalukazi saleli khehla This granny and grandfather, sasesisukuma, they stood, sathi nami anginayo indawo yokuhlala, said, "I'm homeless, kodwa la ngihlala khona where I'm staying, sengike ngaceda. I have cleaned the yard," Ngathi, "Inkosi, ngicela indlu." and I said, "Lord, I need a Ngaceda. house." Angithi sithatha stand of faith. Oh, kwase kubaba uMadlala wangenelela. And Baba Madala intervened on Wathi there. bazalwane baseDundee abangenelele sakhelwe He isalukazi. asked other brethren to help out this grandmother. Basuka abazalwane baseDundee basishayela udukathole wendlu They built him a big house ongaphezulu kwalokho baba bekubhajethile ukuthi imali engaka izobakhela. which was more what Baba has planned. Make ehlangana nezinto ngiyengibona ngekhanda lithi ukutsheka. When he meets some challenges, Bese ngibona ukuthi khona ahlangene nakho. then I'll know that there is a trouble. Sakhelwa ke isalukazi Then the home was built nekhehla. together with the husband. Bahlala They stayed in the house isikhashana. Sitheni? Isikhashana. for a short period, Kwasuka omunye oprofethayo and someone else prophesied. Efuna azohamba nabo. She wanted people to go with Eseyoqala isonto lakhe elisha. to start the new ministry. Waprofetha. He prophesied. Athi, "Wethi lapit light, wethi lapit light." He prophesied. Sayishin sunlight is good for washing. Khona into ezwakalayo. I'm sensing something. Amasathanisti wonke la. These people are all Satanists. Isalukazi sathi, "Amen." This grandmother said, "Amen." Basivakashela isalukazi, basitshela ukuthi thina samasathanisti. They told this grandmother that we are all Satanists. Buza ukuthi isalukazi senze njani nendlu esakhelwe yona Ask me what nekhehla that laso. granny did with the house. Bahamba balandela umprofethi. They followed this. Sasala thina samasathanisti. We were left being Satanists. Namanje basahlala endlini eyakhiwa Till amasathanisti. this day, they are still dwelling in that house Amen. that was built by the Satanists. Haleluya. Amen. Isho ukuthi uma uthatha umuntu omubi When you take a wicked man umbeke endaweni engcwele, and put him in the holy place, akakufundi you ukulunga. will never learn to be Endaweni righteous. engcwele ugila amahlazo. In the holy place, Angaboni ubukhulu bukaNkulunkulu. you will never see the greatness of God. Utholile yini? Okay, maye khona ohlangana nalo ngithi kusencwadini yeZaga. It's in the book of Proverbs. Proverbs. Oh, Isaiah. Bamba ke, Mzwandile, bamba ayami. Sengingowa sezulwini, angafika, angafika. Funda, ndodana. Isaiah 26, verse 10. Oh, Isaiah, not Isaka.